Ifuna kwaphezulu njalo Nkosi sifuna kwaphezulu sifuna kwaphezulu njalo njalo Nkosi njalo Daniel chapter number 4 ngiyacela ncike usibonguse egameni lika Jesu uhlale khona lapho ungayekeli indawo usheshe ngicethe egameni lika Jesu haleluya Daniel chapter number 4 ngiyakholwa ngisindisiwe ngemuntu lomusha thethelelwe tono Jesu inkosi nemsindisi wempilo yami ngiyacela bazane ukuthi sivele sichubeke kule level moya waNkulunkulu lasasibeke kuyo singasabuyeli phansi haleluya bingelele make egameni lika Jesu Kristu bingelele nemfundisi nebafundisi labakhona engadini yaJesu bobabe bonke labakhona bantu labasha bomake libandla lonke ngiyanibingelela egameni likaJesu amen ngiyafisa namhlanje kukhuluma ngembono bazalwane enhlitweni yami kuvalelwe indzaba yembono eminyakeni wa-2023 ngicela ufundzeni mnetfu egameni likaJesu from verse 4 wehle ngitawusho ukuthi yima egameni likaJesu Daniel chapter number 4 verse number 4 yes Mine Nebuchadnezzari ngangisekhaya esigodlweni sami yebo ngenelisekile futhi ngiphumelela etintweni tonke Eh Jesus ngiyawathanda lamagama uthi mina Nebuchadnezzar ngangihleze esigodlweni sami nginedisekile haleluya haleluya endlini yami yebukhosi kukhuluma inkosi Nebuchadnezzar ethi ngangisendlini yami nginedisekile ngihleli kahle haleluya endlini yami yebukhosi kwendakalani yes ngabhutsa liphupho lelangenta ngesaba kakhulu uthi Nebuchadnezzar ngabhutsa liphupho lelangenta ngesaba kakhulu yes ngathi ngisalele embhedzeni wami yes imicabango nemibono leyabonakala engcondweni yami kwangethusa ngiyawathanda lamagama lathi imicabango nemibono inkulumo yami iqonze tukwembono amen bazalwane uthi imicabango yami nemibono yebo yangethusa ngako ngayala ukuthi tonke tati taseBhabhulona tite lapha embikwami ngenxa yemicabango nemibono lengayibona ngase ngibita tati kokuthi tite esigodlweni yebo tite ngichazela liphupho lami tite ngichazela liphupho lami kwathi kube tangoma nebathebuli nabosonkanyeti netinyanga befike yes ngabalandzisa ngaleliphupho kodwa behluleka kungichazela lona kwafika Tanus kwafika tinyanga inkosi yatitshela liphupho kodwa tinyanga tehluleka kuchaza ukuthi liphupho lelibonwe inkosi lisho ukuthini haleluya Ekugcineni kwefika Danyela wema embi kwami. Kwase kufika Danyela wema phambi kwenkosi yebo. Ngabe sengimlandzisa ngaleli phupho lami. Ubitwa ngekuthi Belshazari lekulibito laNkulunkulu wami. Umoya waboNkulunkulu labangcwele ukuye. Yes. Ngakhuluma kuye ngathi Belteshasari umholi wetangoma ngiyamati ukuthi umoya waboNkulunkulu umoya waboNkulunkulu labangcwele ukuwe Ngiyawathanda lamagama enkosi ithi inkosi itshela Daniel ithi ngiyathi uthi umoya walabangcwele ukuwe yebo kude imfihlakalo lelikhuni kakhulu kuwe Inkosi ikhuluma emavokholwa ithi kude imfihlakalo lelikhuni kakhulu kuwe Daniela hayi ngani ngoba unguDaniela but ngani ngoba kuhleli imimoya yabonkulunkulu abangqwele phezu kwakho yebo nali liphupho lami ase ungichazele lona lena ngimibono lengayibona ngesikhathi ngisalele embhedzeni wami yes lena mibono lengayibona ngesikhathi ngilele embhedzeni yami yebo ngathi ngiyabuka Ngabona embi kwami kumesihlahla. Ngathi ngiyabuka ngabona embi kwami kunesihlahla. Sisekhathi nelive. Sisekhathi nelive. Yes. Budze baso babesabeka. Budze balesihlahla babesabeka. Lesihlahla sakhula saba sikhulu. Saqina futhi. Sihloko saso saso saze sathinza esibhakabhakeni. Sasibonakala emhlabeni wonke. Sakhula kakhulu lesihlahla. Saqina kakhulu. Safika esibhakabhakeni. Yebo. Emacembe aso abemahle netithelo taso titinyenti. Lapho kuso bekunekudla kwabo bonke. Yes. Ngaphansi kwaso tilwane tesiganga tatfola umfundi wekuphumula. Yes. Netinyoni tasemoyeni takhela tidleke tato emagaleni aso. Tonke tidalwa tondliwa kuso. Yebo. Kule mibono lengayibona ngisalele embhedzeni wami. Ngathi ngiyabuka ngabona embi kwami sithunywa lesingcwele. Sehla siphuma ezulwini. Uthi kule mibono lengayibona ngase ngibona sithunywa sehla ezulwini. Lesingcwele sehla ezulwini. Yes. Sithi Samemeta ngelivi lelikhulu. Samemeta sathi, ngelivi lelikhulu sathi Sijube leso sihlahla. Sijube leso sihlahla. Uqote emagala aso. Uqobe emagatsha emagala aso. Lesihlahla lesihle lesikhule safika ezulwini. Sathela tithelo letinhle. Kwahlala tilwane ngephasi kwaso. Uthi nakakhuluma uthi ngabona sithunywa sivele ezulwini. Sithi sijube leso sihlahla. Lelesihle lesi lesibenefita umhlaba wonke abantu basitakala kuso ngenxa yetithelo. Kwathiwa sijube leso sihlahla. Akhulumanga umfundisi. Uthi kwavela sithunywa sisuka ezulwini. Yebo. Phundla emacembe aso. Awubuyele emuva esithunyweni. Samemeta ngelivi elikhulu sathi sijube leso sihlahla uqote emagala aso. Phundla emacembe aso usakade tithelo taso. Tilwane letinge letingaphansi kwaso atibaleke netinyoni Yes. letisemagaleni Thank you. aso Ngiyabonga. atindize tisuke kuso. Izobuya ku 20 verse number 20. Verse number 20. Jesus. Lesihlahla losibonile lesikhulu sabuye saqina nesihloko saso sathinza esibhakabhakeni sibonakala emhlabeni wonke. Sinemacembe lamahle netithelo letinyenti. Sinekudla kwabo bonke bantfu. Singumfundi wekuhlala tilwane tesiganga. Sinetidleke emagaleni aso kuthi kutewukwakhela tinyoni tasemoyeni. Gcina 22. Nguwe lesihlahla. Nguwe lesihlahla awuke uthi kumakhelwane nguwe lesihlahla. Nguwe lesihlahla lesi. Yes, nguwe lesihlahla. Nguwe lesihlahla Nkosi yeluhlanga. Ube mkhulu waba nemandla. Bukhulu bakho bukhule baze befika etulu esibhakabhakeni. Ayi awubuyele emva buyele emva lapho. Ube mkhulu waba nemandla. Ube mkhulu waba nemandla. Bukhulu bakho bukhulu bukhule baze befika etulu esibhakabhakeni. Yeah. Nembuso wakho wenaba waze wafika etindzaweni letikhashane emhlabeni. Inkazimulo yakho igcwele amazulu. Yebo no no. Hallelujah. Hallelujah. Inkazimulo yakho igcwele amazulu nomhlaba lo. Hallelujah. Siyalibonga babe live lakho nasekuseni linguwe liphilile linemandla. Lilungele babe kusiyala kusicondzisa nasekuseni. Siyabonga babe kufundva kwalo egameni lika Jesu. Babe ngimile phambi kwebandla lakho. Moya ongcwele kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Baba wethu namandla. Nakulicebo lakho Nkosi ngiyathandaza ekuseni. Kokuthi inhlitiyo yakho uyithululele emkhathansini wethu wendele buhle bekuthunyiswa belibito lakho babe siyabonga. Haleluya. Namhlanje ekuseni bazalwane ngicela ukukhuluma ngembono. Haleluya. LiBhayibheli kukhona I think isiHabakhukhu ngiyalifuna leli verse angilitholi. Haleluya. Uyakhuluma lo mbhali uthi umbono uthi yinto lephilako. Amen bazalwane. Hayi imibono but uthi umbono uthi yinto lephilako. Uthi enumbono uthi uyeda uthi uyasheshisa. Amen bazalwane. Ngoba umbono yinto lengathi ayiphili kani yaphila. Amen bazalwane. Umbono, amen bazalwane. Kuze kuthiwe ngumbono kukhulunywa kungenxa yokuthi sesimlindile. Yinto leyendekile kodwa ibingakendeki. Amen bazalwane. Awu nikhona. Kuze kuthiwe ngumbono kungukuthi yinto lesuke yendekile kodwa ingakendeki. Nangithi yendekile kodwa ingakendeki. Kunelive lenyama, kunelive likamoya. Ngike ngathi ngiselikazi ngalinye ngasikhonda ngathi live lakumoya lisembili kunelive lenyama. Kunetinfo letenteka eveni lika letendekile eveni likamoya kodwa atikendekanga eveni lenyama. Mayibonge inkosi bazalwane. Haleluya. Manje umbono uma umbulwa kumuntu wenyama kubonakala kuyinto lengaphili kani yinto lephilako. Ngoba umbono uveta into ngalesinye isikhathi lebukeka ngithite lengaphili. Nangabe wendlulile emqondweni ukuthi ukholwe ukuthi iyaphila, uyibone iyinto lekhashane. Ngoba umbono nawusuka ezulwini uthi emhlabeni uzwembulwe enyameni lamabaso. uNkulunkulu usuka akhuluma. uNkulunkulu usuka afuna wena lokuthide ngalombono. Kodwa ngenxa yokuthi yinto lebonakala ingaphili. Yinto lebonakala ikhashane. Umuntu lokhonjwa lombono akendi lutho. Haleluya. Ngalesinye isikhathi uza kwendlulisa athi liphupho. Kanti uthi Jobe ngiyakwati wena Nkosi. Uthi uyakhuluma. Uthi ukhuluma ekuseni. Ukhuluma emini. Ukhuluma entsambama. Uthi ebusuku ukhuluma ngamaphupho. Khulume nangembono. Awu amen bazalwane. Akakhulumi nje kuphela uNkulunkulu ngoba ngiphethe imic bazalwane sithi ukukhuluma uNkulunkulu. That is why sithi uma singesikhulume kona utawuvusa nematshe akhulume kuliqiniso. Ngenxa yetini ngenxa yalento le amen bazalwane. Kuyendeka kukhuluma kwaNkulunkulu singakuqonzi. Sikushiye ukukhuluma kwaNkulunkulu singakunaki. Sithi akusiko ukukhuluma kwaNkulunkulu kanti ukukhuluma kwaNkulunkulu. Angini kuhlukile ungake usuyobhala ukuthi indlela tami iphakeme tijulile ngeke nathi qonza. Kuyenteka singaqonzi kanti uNkulunkulu uyakhuluma. Sishiya into uNkulunkulu la ikhuluma ilembili la siyakhona ayikhuluma sila. Siyiyekele siyishiye sichubeke siyele. uNkulunkulu akhuluma kokuthi qaphelani la niyakhona. Qaphelani akhulume la thina singanaki. Siyelena sichubeke sihambe kanti uNkulunkulu bekafuna sinake lapha. Kokuthi uthi ufuna siqaphele la siyakhona. Siyakhuluma ngembono. Haleluya. Umbono uyaphila. Akuthi makho umbono uyaphila. Uyaphila umbono. Nalenye inceke letha ubufakazi ithi seyiphendukile. Ngifuna ukufakazela leli live likamoya. Ithi thina leveni likamoya kunemuntu lohleli ku-wheelchair. Uthi sathandaza. Sathi wena ushosha. Wena ushosha. Wena uhleli ku-wheelchair. Uthi sathandaza eveni lenyama kakahlali kwilchair. Uhamba ngemoto. Uthi sathandaza waze sambona ahleli eveni likamoya kodwa la angakahlali. Kodwa le wayesehleli. Uthi kwahamba iminyaka kwenta i-accident wahlala. Live likamoya lisembili kunelive lenyama. Netimvo uNkulunkulu atikhuluma takamoya. Kufuna ukuze sitibambe sesimlindile kufuna nathi sibe kumoya. Ngoba ukhuluma tinfo tikamoya. Ukuze sikhone ukuze sikhone ukukunaka kudzinga sibe kumoya. Makabonge uNkulunkulu. Siyakhuluma ngembono. IBhayibheli lithi inkosi Nebuchadnezzar ithi ngaphupha iphupho. Singabona sihlahla senyuka siyedulu. Ithi saqhakaza lesihlahla, athela tithelo. Haleluya. Uthi kwasondzela tilwane, tahlala phansi kwalesihlahla. Bantu badla. Uthi sakhula saqina lesihlahla. Uthi lamkhathata ahleli kahle ebukhosini bakhe ajabulile. Kungananto lemkhathatako. Uthi kodwa liphupho laliphupha nemimpo lamkhathata. Lamenda wabita tinyanga tehluleka. Wandlula etinyangeni wabita Daniel. Wasukhuluma emavi wathi ngiyati ukuthi wena unamoya wabonkulunkulu abaphilako. Umtshela liphupho. Uthi Daniel nguwe wena Nkosi. Lesihlahla losibonile nguwe. Ukhule waze wafika ezulwini. Amen bazalwane. Haleluya. Haleluya. Khule waze wafika ezulwini. Bengifuna sichubeke. LiBhayibheli alikuveti kahle ukuthi emva kuba sekachazela umbono wendani Nebuchadnezzar. Ngoba nawuqhubeka nalesahluko liBhayibheli liveta kokuthi lesihlahla nakuthiwa kwavela ingilozi isuka ezulwini kwathiwa akujutshwe lesihlahla. Kwakukhulunywa ngale nkosi angithi bazalwa. Lento yakhulunywa ingakendeki. Mayibongwe inkosi. Wanganaki Nebuchadnezzar. Njenganamhla sinebantu uNkulunkulu akhuluma kubo bahleli la. Abanaki. Ngoba into lesiyishumayela kayisinto lebonakala ngemehlo enyama. But yinto letawembulwa amadudane ehlweni likamoya. Jesu lesimshumayela kasimshumayeli ngoba simbonile ngemehlo enyama. Simshumayela ngoba sikholwa ukuthi ukhona. Sase sikholiwe sabona ngehlo likamoya ukuthi nangempela ukhona. Kunabantu khona laba bitelwa kuphendvukela. Bafuna ukuphenduka. Ngoba inkosi nayithi umuntu akaphenduke. Isike ingakhulumeli lesikhathi athi akaphenduke enyama. Isuke ikhulumela lingembili. Haleluya. Ngoba ibenefit yokuphenduka ayikanqiki kakhulu e, e, emhlabeni ukuthi ayikanqiki ekuphileni emhlabeni kwethu. Nasiphenduka ibenefit yethu lesiyilindzile kakhulu ukuthi sifike ezulwini. Uma ngiphenduka nje ngidilungiselela ukuthi ngiye ezulwini. Haleluya. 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 Uma ngiphenduka ngidilungisela indlela yami. Nangiphenduka ligama lami iBhayibheli lithi liyaqinywa emabhukwini okufa libhalwe emabhukwini okuphila. NaJesu lesimshumayela kubantu. Nasithi Jesu uyabuya. Ngani ngoba sikhuluma into lethatheleka phansi kubantu labangena esontweni every Sunday. Kubantu labavuka Sunday bagqoke banuke amaperfume lamahle. Kodwa nabafika esontweni bangakamukeli okushiwo uNkulunkulu esontweni. Baphume banjengoba banjalo badebese. LiBhayibheli lithi uthi Nebuchadnezzar wabona ingelozi ivele ezulwini. Kwathiwa sijutshwe lesihlahla. Hallelujah. Kwathiwa sijutshwe lesihlahla. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Kuna Johane uthi Johane ngabona umbono. Lo mbono awusiwa Johane bafundisi baqaqisile bathi waJesu wawuveta kuJohane. Wathi ngibonela abancane nalabakhulu bamile esihlalweni sebukhosi batilanza ngekwenda kwabo. Noma lento siyishumayela namhla. Kuthi umuntu utawuma ngempilo yomanyala layiphilako. Hallelujah. Umuntu akaphenduki ngoba lento Jesus. ibonakala iliphupho. Yebo Hallelujah. Jesu. Ibonakala iyinto lendlulako nje. Hallelujah. Kanti lento iyaphila. Jesus. And nasiphila siyakuyo. Oh Jesu. Usho njalo lo mbhalo baba konke mtholi. Uthi nasiphila siyakuyo. Amen. Hallelujah. Lento lekhulunywa nguJohane siyakuyo. Jesus. Hallelujah. Njengoba itolo beselebrate sithi singena eminyakeni lomusha sisondzele entweni yabonwa nguJohane. Oh Yebo Jesus. Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Bese ke kuthintwa kulamalanga kwathiwa yini lithemba lemvulo ongenayo eJesu na? Uma sisondzela kulamalanga Johane lawabonile. Oh Jesu. Ebantfu labaphila impilo emanyala, ebantfu labaphila impilo yemanga. Oh Jesu. Jesu. Bangena esontfweni every time. Ebantfu labalala bangakashadi bangena esontfweni. Hallelujah. Ebantfu labajolako bangena esontfweni, ebantfu labenta umgugu bangena esontfweni, ebantfu labangalemukeli uma uNkulunkulu akhuluma babinze. Uma uNkulunkulu akhuluma naye lo mfombatane ahleli phasi. Jesus. Namhla. Hallelujah. Hallelujah. Amen namhla. Amen bazalwane. Jesus. Uma umfundisi ajulukile inceke yami ihlala ijuluka la. Mina ngijuluke namhla kuphela. Amen. Amen. Uyakhuluma umfundisi athi. Uthi umfundisi phenduka. Inkosi isemnyango agoqe inyawo athi kwayi kwayi. Hallelujah. Jesus. Oh Amen. Jesus. Ayinakeki. Oh Hallelujah. silekelele Lento Jesu. ayibonakali. Hallelujah. Hallelujah. Ibonakala iliphupho. Jesus. Ibonakala iliphupho. Jesus. Hallelujah. Njengoba singenile ku2023 sisondzele kuyo lento. Sisondzele kuyo lento. Hallelujah. Sisondzele kuyo lento. Liyini lithemba lemvulo ongenayo uNkulunkulu? Unengane, inkinga yakho unengane. Ukusho njalo inceko. Liqiniso uNkulunkulu wakhuluma kuwe, ukhuluma kuwe namhla awufuni kuphenduka. Awufuni kushintsha. Noma uNkulunkulu athi shintsha awufuni. Ungikhanda lemtshelo kwakhe umbhalo encwadzini yaZefaniya uthi kuyawuphela emaphika ngani ngalelo langa. Yebo. Uthi lusuku lolukhulu lokugedla kwematinyo. Bantfu lababambelele esonweni ngalelo langa. Ngoba siyakulo. Ngoba siyakulo. Jesus. Into lesita kokuphenduka. Phenduka angikhulumela asikhulumeli kula kulabangakholwa nakulabakholwako nalokholwa kuyaphenduka. Nami ngiyaphenduka. Jesus. Hluka ukuthi uphenduka we ukuphi uphendukela ukuphi. Ngoba sithi lungiselela lolu suku. Kuthiwa kwabonakala ingelozi siqhuma ezulwini. Hallelujah. Kwathiwa sijube lwesihlahla. Jesus. Lobukhosi lohleli kubo butawujutshwa. Oh Jesu. Njengoba utamasa namhla ungumisisi. Ushayela intuli sesithembi siye emalangeni. Oh yebo Njengoba namhla Jesu. uneforce yeliketane elibambene likhuluma into yinye yekungakholwa. Ngalelo langa uthi Johane labancane nalabadzala ngaba bona bamile. Iyangihlupha lento siyakuyo. Uyi besithi linye inceku kuyobe kufoliwe ithi labanye labanye bayovele kuthiwa kuhlulelwa lapha lomunye avela atiphumele layinini. Atiphumele layinini. Ah Nkosi yami. Leni uyati ukuthi liqiniso uyalati. Yebo. Kodwa wathalalisa asikho sizathu semuntu ukuthi angaphenduka angasinziswa. Hallelujah. Noma ungathi usehlule kuhlulwa inyama kangakanani ye wena nathi sikholwa iyaphila inawo onke ama senses ayi5 kodwa Jesus. saphendukela kuJesu lo wenta timanga abamba insizwa abamba intombi ayibambe igcina izwi lakhe. Hallelujah. Ayibambe Hallelujah. ime kulento uNkulunkulu afuna ukuthi ime kuyo. Yebo. Uhleli phasi ubambe kulamagama ukuthi mina ngisehlule. Uzothi na uthandaza uthi Nkosi mina ngisehluleke ngicela ungithethelele sono sami. Jesus. Bese uyangisita Nkosi ungabuyi ngingakaphenduki udlala ngesikhathi sakho utawubuya. Ah Jesu. Hallelujah. Kwakhuluma lunye intombazane ngiseSwatini. Hallelujah bazalwane. Khuluma lunye indoda ngeSwatini. Washo lamagama. Uyagalavanja uphila impilo yakhe layiphilako mara liqiniso uyalati. Uzala ukhuluma lifakazi athi ngilo livangeli ngiyalati lelivangeli. Kodwa akaleka akalemukeli. Bese uma ngala magama ukuthi Mina ngithite kuNkulunkulu akangabuyi ngingakaphenduki. Wenta ngathi nguNkulunkulu losalelwe emsebenzi. uNkulunkulu waqedza kadzeni. Umsebenzi usalele nawe. Lohleli phasi ungakaphenduki livu lati uliva. Jesus. Lobukhosi bakho butawuphilitwa. Butawujutshwa. Lolo tamasa ngako namhla butawujika. Hallelujah. Butawushaywa phansi. Nebuchadnezzar iBhayibheli eliveta ukuthi wendani. Hallelujah. Ngoba kwakukhulunywa ngaye ngako ukuthi nguwe Nkosi. Ngoba bazalwane, hallelujah. Uma uNkulunkulu ambula into yakamoya, thina sinemandla ukuthi sithi singayibona. Kuthi nakukhuluma kwaNkulunkulu uveta inhlekelele. Singena emthandazweni nje okuthiwa bomake baye emthandazweni. Nakufika emthandazweni kuthandazwe. Sikumoya sinemandla okuyohlulekisa lento yaSathane leveni likamoya. Sinawo amandla okuqhaqha lento leboshiwe leveni likamoya. Jesus. Ngemthandazo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Angimathi Nebuchadnezzar kokuthi wena ngiyacabanga waqhubeka nebukhosi bakhe. Yeah. Wente emaphathi. Oh, Jesus. Wabita abantu ukuthi buya sitawuphila. Waphila wangawunaka umbono kokuthi uyaphila. Jesus. Wanganaki kokuthi umbono uyaphila and uyeta. The more ente emaphathi kumnanzi ebukhosini bakhe abuka umbuso la wendile. Lesiprofetho sembono siyeta. Safezeka wehliswa ebukhosini bakhe. Jesus. Walahlwa ngaphandle iBhayibheli lithi wayophila netilwane lesinzo simo sakhe sajikwa. Hey Jesus. Waphila impilo langakase wayiphila. Washiya bukhosi. Hallelujah. Amen. Engifuna ukuthandaza abazalwane. Lobukhosi bakho butawubhidlitwa. Jesus. Hallelujah. Umuntu lonebukhosi bazalwane kulukhuni kumtshela livi. Yeah. Umuntu lonenvo yakhe kulukhuni kumtshela livi. Angini bazalwane niyathi usebukhosini noma kungena wonke umuntu but kunebantu labangena bafike enkosini kunebantu labangena bangafiki enkosini bakhulume nalabanye sekusuka labanye baye enkosini. Angini? Jesus. Yes. Yena angayi lenkosini. Hallelujah. Amen. Kunebazalwane labanjalo bala basebukhosini live la uNkulunkulu alikhona ukufika kubo. Jesus. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngoba bahleli kahle ebukhosini babo. Batamasile abafuni kunyikatiswa. Noma uNkulunkulu athi shintsha awufuni kushintsha lamabaso. Noma athi ngishintshe mina angifuni kushintsha. Ngoba ngisebukhosini bami. Oh Jesus. Netinvo lengilibenefitako kulento lengihleli kuyo. Kunelihlombe labangishayela lona kulento lengihleli kuyo. Liyini lithemba lemvulo ongenaye Jesu. Isikhondo asilena kwama kufika emalanga akho kwendlula emhlabeni na. Jesus. Umbono uyaphila. Lento yokuthi Jesu uyabuya iyaphila. And the most phila siyakuyo. LeBhayibheli lithi lokusebumnyameni kuyawuvedwa ekukhanyeni. Oh Jesu. Kuphenduka ngiko lokunemandla okusilekelele etinfeni lesitende ebumnyameni. Bangasiboni bazalwane lesikhonda nabo into lenemandla kuphenduka. Oh Jesus. Ngobe nasingaphenduki ngeke sandlula kulesikeni sasezulwini. Lesikhona kushutha into lengiyente ebumnyameni. Siyimbule siyibeke isobala. And nayembulwa imvibe kwasobala uphele uyabona into loyifihlile. Wayifihla atiwa nguwe wedwa. Seyimbula ibekwe vele uphele emandla. That is why ithwala abanye bawuvele bathi Nkosi asifanele. Jesus. Simele thina sashunyayelwa lambendane basitshela sala kuphenduka. Kuphenduka kuyi choice. Aqhamuka umbani ufika ukushayo uyakhetha uyanquma. Kuthi I accept to repent. I accept to give my life to Jesus. Jesus. Angathi ukuthi kutawendeka kanjani ngiphila impilo yokukholwa. Sengimdzala kangaka but I give my life to Jesus. Ngiyaphenduka. Yes, Jesus. Tinto lesengitimoshile. Timoshile. But ngiyaphenduka. Netakuwe njengaNkulunkulu uqele ungisize. Umbono lowabonwa nguJohane ungakafezeki. Ngoba utawufezeka. Hallelujah. Singagalavanta njengoba itolo besigalavanta. Nithi kuhluka tindzawo tegalavanta. Yebo. Amen bazalwane. Jesus. Kodwa lento lokuthi Jesu uyabuya Iyaphila. Yes. Hallelujah. Noma inhlitiyo yakho ingaqina ibe cold. Iqine lelivu laNkulunkulu. Wena lobukhosi bakho butawudzilitwa. Utamfuna sangasekho. Lelivi liyaphila leli lithi kwabonakala tinfombi nemajaha asuke empumalanga afuna livi. Afuna inqe lengashumayeli seyingasekho wena ukhona ula. Uphile esonweni, uphile emanyaleni, uphile emkipitweni. Hallelujah. Kodwa awufuni kuphenduka. Ulala naso sono livi laNkulunkulu uliva. Uvuke naso. Hey, Nanyalo nasiphuma la uphuma nesono sakho. Jesus. Siphethe ngesandla uhamba naso. Hamba naso livi laNkulunkulu ulivile. Ah, Baba. Ulivile. Jesus. Ulivile. Hallelujah. Amen. We choice I choose to repent. Bongeke yini wakhetha kuleli langa lecala umnyaka wa 2023. Khetha kuphenduka. Khetha kwemukela Jesu njengenkosi nemsindzisi. Jesus. Lo mnyaka lona ngisangenile Nkosi ngicela uyiside impilo yami ngicela uyibuse. Awu amen bazalwane. Hallelujah. Hey, ikhathi lesesigudo timatima bazalwane. Nasiphenduka thine, nangiphenduka mine. Amen bazalwane. Amen. Ngangingakaplani ukuthi ngizophenduka namhla. Kwashunyelwa izwi la ngehlula ngihleli phansi. Jesus. Ngajika tinvo ngathola sethi disorder ekhaya. Ngadi ukuthi sekufuna ngenteni sengiphendukile. Esikolweni bangibuta kwente njani yini? Ngathi ngiphendukile. Ngathi Hallelujah. ngisindzisiwe basi nabo basindzisiwe ngathi angasindziswa lokusindziswa kwenu. Ngathi wena Jesus. ngeke ngisakucabuza wena. Ah, Wena ngeke Jesu. ngisakuhaga wena. Yebo. Wena sikhwama sami ungasasilanzi na ungibone ekuseni ngichamuka ngiyekele. Ngoba bebangilandzela sikhwama ngithi ngisachamuka emantombazana aphuma ekuseni ato angibambele sikhwama ngiqhamuke ngangisebukhosini bami. Oh Jesu. Hallelujah. Ngangisebukhosini bami. Jesus. Bangilandzele sikhwama. Basigabe ngiqhamuke sengichamuka tingikakile ngalana seklasini. Wabudzilita uNkulunkulu ungakaplani ukuthi akabudzilite lobukhosi bakhe. Oh yebo Jesu. Ngaliva livi. Ngaliva livi. Lelithi Hallelujah. uyabuya. Jesus. And ubuya uphethe umvuzo utawunika ngiloyo naloyo njengekwekusebenza kwakhe. Hallelujah. Ngaliva ngaphenduka nangibuyele emuva. Ngabuyela abazweni kwababuhlungu kakhulu, kwababuhlungu. Jesus. Kodwa ngavuma le process uNkulunkulu angifaka kuyo yokuthi kube buhlungu. Kubuhlungu kwasuka abangani. Yebo. Ngaphenduka lobukhosi bakho butawubhidlika. Oh Jesu. Hallelujah. Babhidlika ubukhosi baNebuchadnezzar. Jesus. Watithola sekahleli phasi kwesihlahla adla tshani. Lomunye usaqine ngoba muhle. Butawubhidlika lobuhle. Jesus. Butawubhidlika. Ngiyacela siyothandaza egameni likaJesu. Ngicela siyothandaza, ngicela ulungise inhliziyo yakho. Awufuni yini? It is all by choice bazalwane. Nami ngakhetha ngikhethiswa ngabangani bami. Ngikhethiswa ngabafowethu lengikhonda nabo. Ngaphenduka enkosini uNkulunkulu wangibusisa ngebafowethu naba. Aphenduka sibathathu. Sathi sihambe enkosini sikhonda uNkulunkulu washaya ngebhomu walimala abanye bethu emkhathansini wethu. Kwaba buhlungu uSathane wenta into ukuthi ngathi nathi ngabe siyadonseka siyongena kulowo mgodi. Ngabanjwa ukuthi ngimi lenganquma ngoba nginesizathu sokuthi emhlabeni angifuni ukuthi ngifuna kezulwini. That is why angivumi noma ngabe ngisiphi isimo kokuthi singidonsele emgodini. Ngoba mina ekhaya ngabatshela ukuthi ngiphendukile ngisindzisiwe. Ngamnxusa uNkulunkulu ngisamnxusa kufuna baphenduke laba bantu laba. Funa bakholwe ngiJesu. Ngoba uJesu uyabuya. uJesu uyabuya. Haleluya. Ilibo lethu. Lomunye uyahleka, lomunye Uyabinza ngoba lento ayibonakali. Hallelujah. Ibonakala ingaphili. My Jesus. Kanti iyaphila lento. Ngalesinye isikhathi ubona umuntu lemembi kwakho ubuka isuthu. Buka lo mfana. Oh Jesus. Ubona lento inganamsebenzi. Jesus. Akasiboni isizathu sokuthi inkosi ngicela ungiside ungilekelele. Le mnyango welisonto ngiyawungena lo each and every Sunday. Mara sola guquka lutho empilweni yami. Akasiboni umbono uyaphila. Jesus. Umbono uyaphila. Hallelujah. Leli lelishunyayelwe empilweni yakho lingumbono wesiphetho sempilo yakho. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli lithi Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Labangakakholwa ngiJesu bayisihogweni. Njengoba ungakarespondi uthi ngunto esihogo uhleli la ufase liduku. Jesus. Inkosi. Hallelujah. Ngoba kufasa liduku akukusithi. Kufaka skate akukusithi uma ungakaphenduki. Akusiliduku leli sifaka ezulwini. Akusiko kuzitha lokusifaka ezulwini ufake emasuti akusiko. Phenduka. Wena uthi ngunto esihogo uhleli lapho. Nkosi. Hallelujah. Tingunto esihogo. Jesus. Hallelujah. Jesus. Noma ungatimisela ukhokhe kweshumi unikele yonke iminikelo upledge. It is useless. You are going to hell. Oh Jesus. You are going to hell. Hallelujah. Noma ungahleka utamase. Awu Jesu. Noma ungahleka usmile lulaka lwaNkulunkulu umlilo ulanhloko yakho. Awu Jesu. Noma ungahleka sowethu khona khona nawe khona khona bangani bakho but lulaka lwaNkulunkulu la kuwe. Hallelujah. Umbono uyasonzela uyakulandzela. Awu Jesu. Jesus. Uyakulandzela umbono. Oh Jesus. Ukuthi batawuma. Uhlabele bethi bazomiswa bonke bazilande. Bazomiswa bonke bazilande. Awu Jesu. Ngifuna kufakazela umbono. Sengiyehla inceka kaNkulunkulu iyasonzela. Jesus. Egameni likaJesu sengime ngetinyawo. Uyobe ulungelene ngoba uJesu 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 ngoba uJesu yebo Uyabuya. Yenteka lento Nebuchadnezzar bekangayicabanga ukuthi itawenteka. Awucabanga ukuthi angabuya. Hallelujah. Akuthole kulesimo lokuso. Oh Jesus. Akuthole kulobu mnyama lokubo. Hayi ngani ngoba ungadi kodwa wathi. Ngani ngoba ubuka inzuzo yebukhosi bakho uhleli. Hallelujah. Utakuthola uhleli. Awu Jesu. Kanonelithuba lokuthi ubaleke uba Awu Jesu. Jesu. Ngicabanga ukuthi utawukhona kumbe ngowukhona sukuma la ukhona usonzele isithatha. Jesus. Hallelujah. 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 Yebo yobe wena. Cela kuthandaza nawe. Cela kuthandaza nawe. Uyakwathi la ubhajwe khona, Nkosi bakho lobukhona khona. Oh Jesu. Lesinye isikhathi bazalwane siya kuNkulunkulu singathi ukuthi uNkulunkulu utasisita ngani. Hallelujah. But ngekumethemba ukuthi uNkulunkulu ositanako uye kuye ufike uthi Nkosi mina ngekwami ngisehluleki. Awu Jesu. Cela kuthandaza nawe mina. Awu Jesu. Lisi leli Bhayibheli Nebuchadnezzar isono sakhe lesikhulu bekala kumdumisa uNkulunkulu. Jesus. Uthi uNkulunkulu nguye lomkhulu. Hallelujah. Lithi bekaphuma abheke iBhabhiloni ahambe etulu njengaDavide athi is not the mighty Babylon lengiyakhile mina athi shaya sifuba. Hallelujah. Njengoba namhla labanye batshaya sifuba bathi mina ngiyakwati kwenda. Lithi iBhayibheli kwavakala livi lithi cut down the tree. Oh Jesus. Hey utawujutshwa wena. Hallelujah. Hey utawiswa phansi. Oh, Awungeke yini ubalekele kuye Oh, uthi Nkosi Jesu. ngibalekela kuwe. Ngoba nawubuya ngeke ngakubona. Wacabanga ukuthi liphupho. Lalelani bazalwane. Lo mbono lomhlena kangaka bazalwane lebekaniketwe wona. Kuthiwa lesiphunda sizange sajutshwa. Lisi saphindze sahlunywa wabe sewuyatshela ukuthi lo mbuso utawubuyisela. Hallelujah. Jesus. Lithi washatshwa Igama likaJesu. Wadla amatolo njengenkomo. Wahlala esigangeni njengetilwane. Hallelujah. Lithi up until avume kuthi uNkulunkulu uyinkosi. Hallelujah. Akafuni okuningi uNkulunkulu. Ufuna nathi umdumise kuthi wena uNkulunkulu ngiyadla ngiyaphila nguwe. Nethi njengoba kunguwe. Cela ube sewusita lempilo yami. Awu Jesu. Awubuka lobukhosi lobungaka sebushabalala. Kanti umbono sowuvelile njengoba namhla sowudiliviwe kuthi ngeke walunga la ukhona khona. Buya kuNkulunkulu. Thandaze nawe. Labanye bazalwane kuhambe kwahlulekeka. uNkulunkulu uthi lesifundi sasala saphinde sahluma. Njengoba kuhlulekekile buyela kutawulunga. Hallelujah. Ngicela kuthandaza egameni likaJesu. Hallelujah. Uma khona nje athi lutha etela. Jesus. Ayivi imnanzi inshumayelo lengqo. Yeah. Leleqonza nje ngqo. Ngoba leshumayela thile yona bometiso ngiliye ukuthi awumtholi kahle lo muntu ukuthi usinzisiwe akakasinziswa kwentekeni but nje lokho ukuthi ngiyabonga nceku yami lokho ukuthi mina nginesihlahla noma nginetinto lengitibambile angikhweshi kuto kodwa uma uNkulunkulu athi ngitakujuba Oh, ukhona u-understand Hallelujah. Hallelujah. Kunalo mhlabelelo sukutawubonga nemaqhawe. Emaqhawe bazalwane bantu labalwile emehlo onke abukile balwa baphila impilo yokukholwa baphumelela naba sebakhona. Ndabaletha kuNkulunkulu nanamuhla bongeke yini ubajoyini ngoba bazalwane kunetinto bazalwane ukuthi uma tifika empilweni yakho ucabange ukuthi wena titawundlula kanti setimile titawuma kufuna kuze kufike Jesu atothi phuphutha ngedumu yakhe yasezulwini tikhwesha the moment tikhwesha ngila utawuthola emandla khona sivale emehlo thina sonke siphakamisa tandla naba Nkosi baphambi kwakho Baba wethu longcwele baba wethu lonemandla Nkosi yethu Jesu Kristu loNkulunkulu longusimakadze loyinkosi. Hey baba ube ekufihlakaleni. Hey baba ubone ekujuleni kwenhliziyo tethu. Sine baba singabona tandla. Kodwa wena baba ubona lingekhathi lethu. Ngeke Nkosi Jesu ukuthi libolile. Naba Nkosi labavumile. Baba wethu betakuwe. Nkulunkulu wethu longcwele babalekela babe kujutshwa. Baba wethu longcwele ukuthi bangajutshwa. Athi lomnye umbhali Nkosi tshwani buyabuna. Athi imbhali noma imbhali yabuna. Tshani babe buyajutshwa. Baba wethu longcwele ngiyathandaza egameni likaJesu. Busengakajutsha abongcwele nabo balekela kuwe. Nkulunkulu wethu lonemandla lo Nkulunkulu longusimakathe losiphephelo babe sebantu ababalekela kuwe. Ngiyathandaza egameni likaJesu. Bongcwele kaNkulunkulu. Nkulunkulu wethu longcwele beta kuwe abethi kithi basithe kaNkulunkulu wethu longcwele basavilela ivi lakho bongcwele kaNkulunkulu babe sebabe bayaligcina bayalenda lithi livi lakho Nkosi Nebuchadnezzar mhlazana acknowledge ukuthi wena babe uyinkosi lithi bukhosi bakhe babuyiselwa kuye lisemandla akhe abuyiselwa kuye lithi timbatho takhe tebukhosi wagqokiswa tona ngenxa babe kuthi sowuvumile. Bavumile Nkosi baphambi kwakho. Uyobathwala Nkosi ubabeke babe encabeni lenguwe. Bente babe lokuyintsandvo yakho. Ngiyalela babe yonke imimoya yesitha lengafusa kubaphazamisa sebathethele isinqumo kuthi Nkosi kungaphumeleli nalokodwa kwesitha kodwa babe kuphumelele injongo yakho loNkulunkulu welizwi lakho. Egameni likaJesu ngiyathandaza. Mongcwele kaNkulunkulu khulekela babe nenceke yakho lokhulume ngayo uyakuyifihla baba wethu uyivalele ufane naMoses mhlazana athi ufuna ukukubona wakhuluma emagama nkosi wathi ngeke wakhona ukungibona ngoba inkazimulo yami inkosi ingakubulala wena Moses lithi wathi ngena emfantini welidvwala ngithi asinasengidlulile ube sewubona umhlana wami yifihle ke baba wethu longwele ukuze babesitha noma singasiyayifuna singayitholi kunaloko babe ibe seyikhipha izwi lakho egameni likaJesu lelinkemba siyabonga mongcwele siyamukela ngokukholwa kwelihle ligama likaJesu Kristu inkosi yethu manje naphakathe.